Shalom, horas badita salutna damang denang dot akadongan. Jadi di video ta salion mengomentari komentar na masuk mak. Jadi sebelum terlanjut hon damang denang hu aktif podo kolom komentar. Jadi silakan mabek kamu komentar muna alai totong ma menjaga aturan komunitas dah. Baik kamu akan komentar muna nadenggan. So nih. Jadi mengalusi komentar na masuk mahita. Saya masuk komentar di video ta di tanggal sada April tahun 2025. Video ta na berjudul Jemaat HKBP Ribut. Tabodo namar HKBP on. Judul video ta di tanggal sada April tahun 2025. Jala masuk ma komentar ni Amang posman simancuntak. Songon madidokon amangi di komentar. Pembelaan do hatami amang lahu menutup-nutupi hahurangan. Memang murat lahu jujur dohot mengakui hahurangan. Di sada kota heado husukun halak Batak ala ruasnya gereja GPIB gudangan halak Batak. HP 100 meter do jonok natu gereja HKBP husukun ma. Boa sadang di HKBP hamu amang alusna unguluon mahapor syauku di gerejaon daripada disi. Jadi bohado ya amang innama manukun Tuhan. Jadi di kita salutna damai nang songonon maalusuna parjulu dangarong huria naso adong persoalan na dibagas adong do. Uria AHP saya adong do persoalan dibagas di Huriai. Gereja-gereja Lutheran, Calvinis, Protestan, Injili, Karismatik adong do permasalahan diruasi. Bermacam-macam do persoalan diruasi. Kebetulan anggota Nibama do di Tano Parserahanon. Bendahara ni FKUB. Jadi gudang do akadongan-dongan hamba Tuhan penginjil manang pandita curhat ruasna pida tu gereja na asing lain merek lain sinode lain do denominasi alanya persoalan ketidakpuasan dengan pelayanan sogo rohana tu akadonganna dang terpilit menjadi majelis macam-macam hahurangan na arung dibagas hure alai dang nagabe huriai na hurang dengan daung mulu huriai badia do huriai alai adong ma aka oknum jemaat na mabain 1000 so ni do amang dapat dua hun di dia ita marhuria pilihan hidup de amangina pilihan hidup dang beta paksahon ikon makutun kita manang kita dipaksahon mengikut nasida mengikutun nasida dang poe pilihan hidup deh. Jadi di dia iba merasakan boy hapor syauta matoras. Manang mulu bahasa Indonesia, di mana kita merasakan iman kita bisa bertumbuh, disitulah kita bergereja. Di dia kita boy merasakan hapor syauta matoras badisiba kita marhuriadah. Itu. Jadi pilihan do namar huriai. HKBP menghormati do mulu adong warga HKBP nanaing pidda tu gereja na asing, gereja na lain, gereja denominasi na lain, bersedia do dah parhalado pakalwarhon surat pidda asal madenggan-denggan bersedia do ima keterbukaan di HKBP. Jadi salinai biasa do maksud tu pilihan hidup dona marhuriai. Di mana kita merasakan iman kita bisa bertumbuh badi sima hitadah marhuria. Alai undang manian gabe mualap hamu amanginang. Mulu mualap do hamu gabe mulu gabe mualap do hamu ba marhabut ni roha do ibadah. Berduka cita do udah. Te alai mulu beda gereja do kita natape kita sama halak Batak bangsota dan masuk kamu dua KBP pilihan hidup dia mah menghormati do pilihan hidup muna. Selanjutnya pengalaman pribadi maun pajong jokon HKBP di Tano Parserahan. Jadi onom tahun na lewat
upa jonjong hami ma HKBP di luar perserahanon di pedalaman Kalimantan do. Ino. Jadi adong do halak kita nasolo masuk. Adong. Jadi husukun ahado huriamuna amang di hitan dia alusna HKBP do hami amang. Jadi buah sedang masuk. Ada beberapa alasan buah nasi dadang masuk marhuria tu HKBP. Nah tapi 100 meter gereja sian bagasinya sida. Nah perjolo adong alona di HKBP. Kebetulan akasih tua perhalado. Alona, alo berbadana. Otomatis dangolo bena sida masuk dah. Alana alona disi. Bermacam-macam. Yang kedua, alasan di nasi dangolo masuk tuh HKBP, apa HKBP jonok do di jolo di Jabuna 100 meter, jelas ya kita anpe halaki HKBP do, alaniaha. HKBP baru masuk 6 tahun na lewat di hutan Namion. HP halaki nggak berpuluh-puluh tahun di 2 tahun. Sementara hebat halak Batak di dia penasida Marhuria selalu lo menjadi pelayan majelis gereja, pinatua gereja, bendahara gereja, pokoknya pengurus gereja. Jadi ala naung berpuluh-puluh tahun nasida di si, jadi naing masuk naing pindah mana nasida tuh HKBP dan tabu be perasaan nasida. Ndak enak bah perasaan nami amang pindah sini. Ala nahami nggak berpuluh-puluh tahun di sini. Nah kejadian maun 2 tahun na lewat ada satu kabupaten berpuluh-puluh tahun di Kalimantan non dak ngarung masuk HKBP. Jadi na arung di si Polan GPIB. Jadi sudah alak kita alak Batak narung di kabupaten ini di kota ini masuk matu GPIB. Jalan di sini sudah menjadi majelis, menjadi pinatua. Nah, 2 tahun na lewat masuk mah HKBP di si. Begurang mahalak kita nepindah sian gereja GPIB masuk mah tu HKBP. Alai gudang dotong halak kita halak Batak dangolo pindah alania majelis di si, pengurus di si, pinatua di si. Ima alasan dan seda. Jadi dang si paksaan na marhuriaon. Mulai nang masuk tu HKBP dengan dang masuk pe tu HKBP hot di HKBP di Huriana na arung di si padenggan dotong. Denggan dotong. Jadi pilihan hidup di damang dena. Pilihan hidup dang pola hita marsak alani itu. Jadi omma sada gambaran nahubain sungguh dia kondisi keadaan di tanah perserahan. Jadi macam-macam do alasan nih halak kita nasu ulu masuk tu HKBP nah tapi hulan 100 meter do gereja HKBP sian bagas di nasida. Alani kita hormati sudah akak pilihan hidup nih halak kita hubungan natu di dia nasida marhurian. Sai lama toras maha porsiaut tapi di huria dia pehita marhuria. Jadi di mana kita merasakan bisa bertumbuh iman dan percaya kita di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, disitulah kita bergereja. Jadi kita sudah alak Batak selamat melayani di dia pehita marhuria. Foras.